1, jedynka na pole. Dziewiąteczka. Będą początkowego właśnie kierunek w zawodzie. Mogę na tym centrum sobie zawrócić i jechać na opóźnienie dowozowe, czy mimo wszystko muszę objechać na Olbrzymie? Dziękuję i od razu prośba do 21, bodajże do 29 nie ma. Gdyby mnie przepuścił albo przepuściła na zawodziu, ja będę zawracał za 40 sekund do klienta, wszystko zawodowa.
3421 117 ogólnie kontrola. Rozbiłam.
na zajęcie matowej fabryki, czyli zresztą później w pełnym planie. Dobrze, nie zrobię ci sygnału. Na dole.
Będzie światło, żeby już było na pomyłku. Dzień dobry Pani Marko, że mi się wzięła na przyczynę do szkła.
ile mam dodatki, bo ja biorę jest zaportowana. Jeśli hamuje, to jedź do kościoła. Jeśli jesteś na zamysły, to na moje, to jest zakończona, będę profesorem i będę kierowcą, to jest okej, to właśnie jadę do kościoła, nie. E560 do 13.5 z zapytaniem, czy mógłbym jechać do 13.8 od Jesionowej do Gnieźnieńskiej? No, widziałem. Dzięki wielkie, dzięki, jadę jako następny. Dzięki, 11 i będzie następny. Przyjął.